Cyfres Babs a Benja. Sêr y Sgrîn Fawr. Cinema. Pa ffilm, Benja? O'n i ddim. Gwylio ffilm. Dyna braf. Ond pa ffilm? Cowboy Ken i fi a Babs. 2 docyn, 4 pint, please. Diolch. 2 docyn i weld Cowboy Ken, 4 pint. Eisteddwch yma. Dwi ddim yn gallu gweld. Sht! Mae pawb yn gwylio'r ffilm. Sht! Help! Dwi'n dod, Maria. Gret. Brysia, Ken. Brysia. Mae'r ffilm yn gret. Mae Babs a Benja yn mwynhau. Noswaith dda, Ken. Mae Maria yn dod gyda fi. O na! Sam Sly! O na! Dyma Sam Sly, y cowboy drwg. Mae Ken a Maria yn ofnus. I lawr y gwalch. Rhaid achub Maria. Rhaid helpu Ken. Y blwch hyd. Rhaid achub Maria. Rhaid helpu Ken. Ble mae'r blwch hyd? Dwi'n dod, Ken! Bydd yn ofalus, Benja. Sht! Bobl bach. Mae Benja yn y ffilm. Mae pawb yn chwerthin. Hufen ia. O, un hufen ia. Ble mae Benja? Yn chwarae cowboy. Ffilm da. A doniol hefyd. Mae'n amser hufen ia. Mae pawb yn mwynhau'r ffilm. Cowboy dewr. Ha ha ha! Help! Helpwch fi! Please! Waw! Beth mae Benja'n wneud? Mae'r ffilm yn gyffrous iawn. I lawr y gwalch. Aw! Diolch, Ken. Rwy ti'n seren. Fantastic, Benja! Rwy ti'n ddewr, Ken. Na, dim fi, y cowboy arall. Dyna'r cowboy dewr. Rwy ti'n ddewr, Benja. Diolch i'r blwch hyd. Mae Benja a Babs yn cael hwyl gyda'r blwch hyd. Nos da! Ffilm ffantastig. Y cowboy ar y mil. Dyna seren y ffilm. Pwy ydi seren y ffilm? Benja. Diolch i'r blwch hyd.